ʻA ia ko e fehuʻi ʻoku pehē, kapau ko e ʻaho Kilisimasi naʻe ʻikai ko e ʻaho 25 ʻo Tīsema. Ko e ʻaho totonu ia, ʻe anga fēfē ʻetau hanga ʻo malangaʻi e kosipeli ʻi he ʻaho Kilisimasi. Sai ko e, ʻio, ko e konga ua e meʻa. Ko e konga ʻuluaki, ko e ʻaho 25 ʻo Tīsema, ko e ʻaho totonu ia pe ʻikai. Ko hono moʻoni foki ʻoku ʻikai ko e ʻaho totonu ia. Mo e nau pite fakamatala ko ia. Ko e ʻaloʻi ko ē ʻo Sīsū ia, mahino naʻe nofo e kau tauhi sipi ia ʻi tuʻa. Te ʻatu ko ē sio ʻi Petelihema, nau fakaʻilongaʻi pē ʻi tuʻa ʻi loto ʻataʻatā naʻa nau nofo. ʻA ia ʻoku mahino leva ia, naʻe kei māfana ia. Ko e taimi māfana ia ʻi ʻIsileli, ko e faʻahitaʻu māfana ia, ʻoku lele mei Sānuali, ʻalu ki Sune. Ko e faʻahitaʻu momoko eni ʻi ʻIsileli eni ʻoku kamata atu ko eni. ʻI loto ʻi Nōvema, Tīsema, ʻoku nau faʻahitaʻu ʻuha kinautolu, ē? Ko hono moʻoni, ʻa ia ʻoku mahino, naʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū ia mahalo ʻi he laine ko ia. ʻA pē pe ko ʻEpeleli, pe ko fē. Tau kehekehe leva pea mo e ngaahi siasi ʻOfotokisi ko eni he hahake, ʻa eni ʻoku ʻi ai e kau Kalisi mo kinautolu, ko e hihifo ko Loma ia, ko e hahake ko e kau Kalisi. Tautolu ko eni he hihifo, ʻe fakaholo faka-Loma, tau tauhi tautolu e Kilisimasi ʻaho 25 ʻo Tīsema. ʻE tuku fakaholo ko ē ʻe fakahahake, ʻa e ʻOfotokisi, nau Kilisimasi kinautolu he ʻaho 6 Sānuali. Sai, ʻoku mahuʻinga ke ʻilo ʻa e ʻaho totonu naʻe ʻaloʻi ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke u tui ʻoku ʻi ai hano fuʻu mahuʻinga fēfē hono maʻu e ʻaho totonu. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻa e ʻaloʻi ʻo e ʻEiki. Naʻe ʻaloʻi hotau ʻOtua, ʻo hoko ko e tangata. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga, ko e meʻa ʻe te tau malanga, ko e konga hono ua ē ko e fehuʻi. Ko e hā e meʻa te tau malangaʻaki ʻi he ʻaho Kilisimasi? Tau malangaʻaki ʻa e hoko ʻo tangata hotau ʻOtua. He ko e meʻa naʻe hoko. ʻIkai ke toe lava ha taha ʻo fakaʻikaiʻi, ko e meʻa. Ko e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ʻa e Kilisimasi. Pe ko e ʻaho 25, pe ko e ʻaho 6 Sānuali, pe ko fē ʻaho ko ia. Koeʻuhi, fakaʻilongaʻi ʻe he Kalisitiane naʻe hoko ʻo tangata hotau ʻOtua. Ko e hā hono mahuʻinga ʻene hoko ʻo tangata? ʻOku lahi pē ngaahi fakamatala, tau sio ai ki he langilangi ʻo e ʻOtua, pea ʻikai ke tau mate, manatuʻi ko Mōsese naʻe ʻikai lava ia ʻo sio ki ai, he langilangi ʻo e ʻOtua naʻe fufū ia he makatuʻu ʻi ʻEkisoto vahe 34. Kae talamai ʻe Sione ia, naʻe hoko ʻa folofola ʻo kakano, pea naʻa tau mamata tonu ki hono langilangi. ʻA ia ʻoku tau lava tautolu ʻo sio tonu ki he langilangi ʻo e ʻOtua ʻia Kalaisi. Kae ʻikai te tau mate. Ko hono ua, talamai ʻe Hepelū kiate kitautolu, naʻe pau ke ʻai kakano mo toto. Koeʻuhi, he ko kitautolu ka ne lava ke pekia, ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Sio ko e ongoongolelei. Ko ʻene ʻai kakano mo toto. Koeʻuhi ko e meʻa ʻi heʻene pekia, ke ne fakaʻauha e tokotaha ko ē, ʻa ē ʻoku ne puke ʻa e mafai ʻo e mate, ko e tēvolo. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ia, ʻa e hoko ʻa hotau ʻOtua ʻo tangata. Talamai leva ʻe he himi ʻa Molitoni, toki hoko ha meʻa mamafa ki hotau faʻahinga, ko e hoko ʻa e ʻOtua moʻui, ko e meʻa ke mate pē. He kapau naʻe ʻikai ke hoko ʻo tangata, ʻikai lava ke pekia ia maʻanautolu, hotau ʻOtua. Ka ko e mahuʻinga ia ʻo e Kilisimasi. Ka ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau tauhi ai pē ʻaho 25. Ko ʻetau tauhi fakatuku fakaholo pē tautolu. Koloa pē ke tau ʻilo ʻoku ʻikai ko e ʻaho totonu ia ka tau tauhi e ʻaho ko ia. Koeʻuhi ko e fakakaukau ʻo e ʻaho, ko e meʻa moʻoni. ʻA e hoko ʻa hotau ʻOtua ʻo tangata. Koeʻuhi ke fai ai hotau fakamoʻui. ʻOku ʻi ai pē ngaahi siasi ʻoku ʻikai ke nau tauhi nautolu Kilisimasi, hangē ko e Māmonga, ngaahi siasi pē, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau mahuʻingaʻia kinautolu he meʻa ko eni ʻoku tau mahuʻingaʻia ai. ʻA e hoko tangata hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke hanga nautolu ʻo tauhi e Kilisimasi, pea ʻoku ʻikai ke nau tauhi mo e ʻaho pekia. Tatau pē ʻaho Kilisimasi mo e ʻaho pekia ko Kalaisi. ʻOku kātoanga ʻoku hikihiki holo pē ngaahi meʻa koeʻuhi ko ʻetau fakafuofua pē. Ka ko hono fakakaukau ko ē ʻo e foʻi ʻaho, ko e meʻa moʻoni ia. ʻOku moʻoni ʻaupito pē ia. Ka ko e ʻuhinga ʻetau tauhi. ʻOku lava pē ʻoku mahino atu pē ia ē. ʻIo, mahino pē, kau mālō ʻaupito. ʻIo. Kau mālō ʻaupito, ʻoku ʻi ai e kāingalotu pē, ʻoku ofi mai heni, ko e Māmonga ia, kāingalotu Kalisitiane pē ia. Ka ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻaupito nautolu, ʻoku ʻikai ke nau tauhi nautolu Kilisimasi. Kalisitiane pē, nau tui pē nautolu ki he Tohi Tapu, tui ki he meʻa kātoa ʻoku tau tui ki ai, meʻa ko ē ʻoku ou tui ki ai, nau tui ki ai. ʻOhovale ʻaupito ʻenau pehē nautolu ē tokua ko e Kilisimasi ia ko e fuʻu kātoanga fakahīteni tokua ia. ʻO tala, kapau ko ha kātoanga fakahīteni, Ne liliu ia ʻe he kau Kalisitiane ko e kātoanga fakalotu. Koeʻuhi ke tau fakaʻilongaʻi ai ʻa e hoko tangata hotau ʻOtua ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ko e moʻoni. Naʻe hoko hotau ʻOtua ʻo tangata koeʻuhi ke tau maʻu moʻui, ē? Pea mou teuteu atu pē ki heʻetau faʻahitaʻu Kilisimasi, teuteu atu ʻetau ngaahi malanga, pea mo e fakaʻosi taʻu, mo e uike lotu. Te tau toki toe kamata ʻetau ako ʻi he uike ʻuluaki ʻo Fēpueli, taʻu kahaʻu. Ka ʻoku sai pē te u toki tohi atu pē ʻo ofiofi atu ki ai. ʻA ia te tau foki leva ki he Fuakava Motuʻa, ʻetau lēsoni hoko, hangē pē kiate au ko e tohi Saame, pe ko e tohi kau palōfita. Te tau foki ki he Fuakava Motuʻa ke tau lele mai ai. Ka ʻoku ou fakamālō atu, pē puke pē faingamālie ko eni, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Ki he ʻapitanga mo kimoutolu, ʻi siʻi niʻihi ko eni mei Nuʻusila, Ngase mo kimoutolu. Pea pehē kia Lōpeti mo kimoutolu ko eni fakahū mai mei Tonga. Mālō ʻaupito e mateakiʻi ʻetau ngāue. Mo e niʻihi ko eni mei heni, Taniela mo kinautolu, pehē kia ʻOfa mo kimoutolu ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi atu mo siʻomou mateakiʻi ʻetau ako. Uike pē ʻe fitu he teemi. Pea ko ʻene kakato eni ʻetau teemi ʻe fā ki he taʻu ni. Pea ko hono fakahisitōlia, ko kimoutolu eni ʻuluaki kau ako. Tau lavaʻi e foʻi teemi ʻe fā he taʻu ni, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu. Lotu maʻu pē ki he ʻOtua, ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi kimoutolu ke fakamoʻoni ʻiate kimoutolu, ko e moto foki ʻetau ʻi ʻapiako, ke akonekina kitautolu ʻe he ʻOtua, tau hoko ko e kau akonekina ʻe he ʻOtua. Pea ko ʻeku lotu ai pē ia. Ke ʻoua naʻa ngata pē he ko e ngāue, ko e ngāue ʻoku fai ko hono ʻoatu pē folofola kiate kimoutolu. Heiʻilo te ne fakafiefiaʻi kimoutolu ke mou nofo ʻo lau e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE hoko atu ai ʻe he ʻOtua hono akoʻi kimoutolu mei heʻene folofola. Pea ko ia pē kiʻi fakamālō fai atu kiate kimoutolu. Mo e fakatauange te mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, taʻu foʻou monūʻia. Pea tau toe fakataha mai he taʻu foʻou ke fai pē ʻe he ʻOtua hotau tauhi mo hotau fakamoʻui. ʻOfa atu kiate kimoutolu, ē? ʻOfa atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu kimoutolu. ʻIo, mālō, ē? ʻOfa atu Tupou. ʻIo, ʻofa atu kimoutolu, ē?